están, snipers de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal, gente. En este video voy a jugar y voy a enseñarles una nueva arma de esta aplicación de Free Fire, de la nueva actualización que se está diciendo en todos los lugares. Y como esta actualización es muy querida, nadie la deja sin hablar. Vamos a coger una armita y por ahí he visto otro. Ay, lo mata. Mátalo, se va a matar. Abajo, bueno, ya sabes. Ya saben, chicos, que nadie me gusta que me cojan las armas. Esperen, chicos, que lo punto este man, lo punto. Esperen que lo punto, ya no se fue. Se fue este man sin pelear. Esperen que lo punto. Me mató, gente. Me ha matado este man. Ah, rifle, ya sabía. Sabido, gente, ha sabido este man tener un rifle. Vale, chicos, en este momento voy a poner una pequeña pausa, gente, de gameplay y volvemos, gente. Vamos. Y bueno, gente, aquí vamos a jugar con una partida con mi amigo que está por aquí. Esperen que se me cargue y cuando ya estemos bajando les pongo, gente. Ya vuelvo. Vale, chicos, aquí estamos de nuevo y no me escuchan mi voz porque estoy con un amigo y vamos a saltar ya.
Vale, chicos, le voy a decir a mi amigo que aquí está una mochila nivel 2, nivel 1, para que venga. Amigo, amigo. Esperen, gente. Vale, chicos, mi amigo está por allá. Nomás que yo vine porque alguien está disparando y no sé dónde es que está este man, pero hay que correr rápido porque hemos dejado a nuestro amigo. Y un amigo que se deja se respeta, si saben todos esas palabras, gente. Esperen que busco algo por aquí, espero que me haya dejado algo este man, porque no creo que me haya dejado nada. Y ahí buscamos, gente, nos vemos. Mi amigo se va y lo voy a tener que seguir porque lógica, chicos, lógica. Oh, coño, me voy a coger la mochila. Te cogí. Me la cogí. Me cogí tu mochila, nivel 2. Vale, es una pelea entre los dos. ¿Quién coge más? Que yo voy a coger aquí en esta casa. Oh my god. Esta arma me gusta más. No, esto no. A ver, tengo que dejar entonces. Por consecuencia, gente, por consecuencia. Y el man ya vino cogiendo armas. Qué duro. Vamos a buscar. Esperen que busco esta cosa. A ver. Ya hemos ido por todas las casas y no hemos encontrado a nadie. Esperen que aquí busco algo por aquí. Sí, a ver, hay algo. A ver. ¡Ah! ¡Está ahí! Me ha matado, gente, me ha matado completamente. Me ha matado, nos ha tomado por sorpresa, gente, nos ha tomado por sorpresa. Vale, chicos, nos ha tomado por sorpresa este tipo. Y vale, pues hasta aquí fue el vídeo, gente. Realmente es el botón de like, suscribiros a mi canal, gente. Adiós, gente.